dinosaur dwi. O, helo Deo. Awi dwi. Wyt ti fel... balŵn anferth? Ydw, ond nid am y mod i wedi bwyta gormod. O, wel, fi'n gwybod ni, Deo. Am bod ti wedi llenwi gyda gair. Dere Awi! O, Deo! Beth yn y byd yw'r rhain? O, dwi'n gwybod. Mae rhain yn edrych yn hwyl. Edrychwch ar y pwmp air yma. Pan dwi'n ei wasgu fel hyn, dwi'n gallu teimlo'r air. Pan i ni'n chwythu air i fewn i rhywbeth, mae'n dechrau chwyddo a newid siap wrth i'r air ei lenwi, fel balŵn. Mae'r air yn gwthio'r ochrau allan. Wow! Wyt ti'n barod i chwarae, Deo? Dere! Wow!